ujang cipodangakan sang korang rumah masuk angin kira lah masuk 3 bulan da ujang oh yang telah didendi ide lah kambang bunga sari bulan kambangnya sadang sanjurayu buntianglah masuk ampe bulan abini cepat kanda aku tak berendu patarai oh yang tolah dideni idena labaran sukini nan pulang nana bagiro indah kalamu bintang lama sulimu bulan asam kasam nan diminta jom oh yang telah dideni rancarana di sari bulan arinana sadang patang-patang buntiala masuk 6 bulan bini cek memakai baju ukuran gadang akan duangai oh yang tolah dideni idenai oi dek bang cek oi jodawi jam kalagu iko diminta bintang lah masuk 8 bulan baju lah sampai kasadoyo abang cek oi rusuh ada nadi nyode endi paninjauan yo suli ayah oi katigo jo si barambang 9 bulan anak lahir deicep tapaso lalu surang akan duangai oh yang tolah dideni idenai nan bahkan daklah semobil saban talai gero salase 9 bulan anak lahir bang cep puaso bulan caraya mak oh yang telah dideni
Dialakan dengan dinanare Diakan dengan Bini cep jua di samu barana kete Kapadang data elu antakan popo anak ade adioi Oyan tola di dendi idenai Popo pempes